mayambu ahan namaktada pantholilamna ikok non na taram na okjari wangang madi tasina mangamdre adubu akhuna wari chang nai dabanina mayam na warau biba sauba kaya adu khalaga damak akhuna wari ase makatan hapjabani hawjik tabi dasi akhuna thajaram wari da aina bu hero oradi kunchuba tangka Jimmy na phone tamkibada nganthoi wamata haibangam haude tasena mak magi yuman pusi ase asumna oirakani asumna khudong thiba tarakani habasu mahak nongmata khalude nuksiba amabu kaisum leitana khanba migi thamoi amabu masetana thugairubagi mahaina ngasidi nganthoi kabla lenba amadi magi nupa dipagna mabu otpanaiba kayasina tasena manganthoi khangba ngamde mahangna masalung pasu tha aniram sure asi phawbada dipakna mangonda kadimata thawa sade nang kari tawri kari sari kari thali haduna nongmut phawbi yengba natte magi thokpa sumle yum pali ba haibadune ngathoi tasena makapane somna su Jimina migi mangde ikaiba chopa kaya aduna mara moraga mahak ngasidi nupi selage haduna chabluna khanki magi wakhaldadi matam khara leraga thege yumgi su pasa khara talaga khara safaraba matamda oina nupi selage haduna khalamki adubu laikai amadi atopa mishingna ngathoi amadi dipakki maramda mangondo wa kayam hairakpa aduga thainagi ngathoi makhoini gi wari putholaga laikai masen miyong na bakayasina Jimmy ikai bana khamangam dabadagi ngasidi mahak magi nuksi jabidi mabu sena ba thorang tawre rimasu suti matam loiduna hayenguma sanga daba numinni Jimmy na rimada phone torakki rimasu phone do pekalle Jimmy na harame rima hore nuthindo nang thaba halabadi amuk to unasira rima na hange yaye kari thabak leige Jimmy na kume thabak pudi thudok leite ai nangondu wa ma haige tawbane rima na kume adudi ai kharanga na thoralage asumna hainaraga makhoi ani wari ngak sarabaga tungdadi phone thamkre Jimmy mana tawdiba thorang ase rima dadi haidop ikai jarame kadi kuma mana sense haruba tarabasu rima ne yarak loi khangmunina asigi wasimadi mana pandre unaraba matamda oina fazana hariga haduna mana khalle asumna nuthingi matamda Jimmy amadi rima makhoi ani yamna toin unakiba mafam adudu unai unaba matamda Jimmy su hainingda yam ikai rap tawna rima da harame rima aina sidi nangonda wa ma haige nang aina haibu wase yabi gadra rima na hange kadi wano hayo nang na haibu wadabu aina yadaba kadi leige Jimmy rima gi wahidu taba matamda magi thamoina penje Jimmy na makume adudi ngasi aikhoini chelasira rima na makume kadigino adu yam hatu hatuna aisu thabak jangbase matam yam kuibusu natri aduga nangisu kadiguma khudong jaba amadi yanghaning bane natte nang chelasi haribado kanana kadi harakpagino enguna phajana hayo Jimmy pakum piba ngamdre ngaktang di mahak tumini non takki aduga amuk tamna kumme khangde rima aisu yumgi khana tai charaba khara safaraba matamdo oina thaba ase thoki khalamane adubu lekai amadi atopa mishingna aigi maramda watatana haine ngangne asina baram waraga ai tasina makhang mangamde rimana hange nangna waribado nupi chelabadi phagadra Jimmy na kumme ai kari haigadabana khangde nangsu khalamngane ngathoiga aiga khangnaramagi warido hojikti magi aigi warina lekai ase sarasalle magi nupanasu aigi maramda phattaba kaya ma hai aduga atopa lekai gi misingnasu akhoi ani gi waribu tattan haine wari nei asina maram oraga ai tasina makhamu ngamdre yumli gi thok phaba talle rimana hange makhoi kari haina riba nangi maramdabu kari phattaba putholiba Jimmy na kume asina haiba khangde tabadi yabna warba tukacharaba wahi kayama mukuna tatana hai rima nang
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯔꯤꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯤꯃꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤ꯫ ꯊꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯃꯛ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯔꯤꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯔꯤꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯒꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯕꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯅꯨꯗ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃ ꯍꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯇꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ, ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯤꯃꯥ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯃꯥ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯖꯤꯃꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ, ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤꯕꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ
amuke hen wakan nungai diba Jimmy na kumme as mi gi wadi se saragum sida akhui gi wadi na sanase ado ngasai su nakhoi memang gi party tawbada aidi kya kana bu yaukidre hawjik numidang se kaino macha sira kamai tawsige mamana ba mana kumme hoi yai ita hawjik se yela nganu ra malawrase aduga phajana charase asamna hainaduna Jimmy amadi magi mamana ba singado numidang gi matamda magi nupi jela pigi nungai boina amukasu party macha ma toraga mamana ba singa thamoi penaba mukhi wakan nungai naba Jimmy na phajana thorang tawbirame nongalakle nongalak matamda masi khudingda Jimmy gi afaba wadi magi nungai bo wadi kaya amadi adum sane mau masen phambada makhoi masen wadi sanaba matamda Jimmy gi wadi tane makhoi na hairiba migi masadi mareba kaya phakrabni yengo makhoi gi imungda warabasu masamak thabak tawdrabasu thabak tawba nupina mangondi yariba mangonda leiribase Jimmy se maraba yamna phai masu honaba kalle suba tande magi nupi su thabak tawrabanina makhoi gi imung ase soidana nungai ga durubni yengo asumna lekai gi mauna hasing phamba matamda Jimmy gi dam wadi kaya masane asomdana nganthoi amadi Deepak makhoi ani gi pusidana kari kamdori Jimmy nu nupi sengkhibadagi Deepak su magi nupi nganthoi da Jimmy da thajaba amadi phattaba wa kaya mairambado khara makhidi phare aduga Jimmy gi maramda su Deepak na mamanaba singa bunna matamda mabu hunduna phattaba wa kaya mairambado hojikti karimata haidrebasu magi thakpa chaba ngawbadi adum handre hanagi hanane karimata ahongba leite tha makhai marom lerega Jimmy amadi Rima yamatuna lohongba take Rima su magi sutiyedo amuke na saktana lawre aduga ahal masanjana banina fazana harawta yamna migi mangda yamna fazana Jimmy gi Rima ga lohongke lohonglabu matungda Rima na thabak changdringai mahangni yumsida tha amarom leringai manungsidane Jimmy amadi Rima gi nusina loinaba nusina hingminabagi wari kaya ase magi lekai gi mishingna mauna asina sarakpada nganthoi gi manakungna su pau tarakki nganthoi asumna Jimmy amadi Rima na nusina hingminaba nusina leiminaba matau kaya sigi pau tabada mak amuke na thawai chalamme leiba ngalamde magi nupa Deepak na kamdore nong hek nganbadagi thokiba adugu ju thalaga halalaga mangoda utpi neibiba thina ngang masaiba kaya matauba asida nganthoi hena thawai jage aduga asomdana Jimmy amadi Rima na nungaina yamanu shin hingminaba amada amagi mateng pangnaba thabak taba chalabasu yamna phajaba wahiwata kaya ma hainabasina umthangnaba singna haini makhoi gi matei manause onthognu sina kheda nupi masa asisu thabak tawi haduna napal kaba pothok chokthok haibado karimata leite asigum yumban pusi asini akhona su pamliba asumna umthangnabagi mauna hasingna tattana swanaba kangnabagi wari kaya asidi nganthoi gi manakongda adum tai wari taba khudingi nganthoi thamo yamna kaiki paisa paiba ina khunbani khanduna Deepak ta leiroi adubu paisa na miwebigi minungsi amadi miwebigi thamoibu leiba yadabanina punama arembane paisa pai chaba thakpa wate hadunabu kari upai le kari pambai le maga leiminariba nupa mana thausabidrabada maga thokpa ngawraga leiba matam asida nganthoi karamna penthokna nungaina leigani napamlomdasu nongmuta chaminase habada Deepak na yade ai nupi mapam chappa talle nupi gi matung ilaka chapado ai hainade haduna hektama kanthoi nupi mapam challe haduna nupabu hektama adamara tabra nupi na haiba ille haduna hektama lawbi yabra nomugi numinni Deepak yu kana ngawba henkibana masa fawba lengba chatpa matamda awaba mu oire para hairaga masindagi suron kaya malolaga adum lae mana lerak masinda mukpham aduga masindagi panglonda lonba panglawda lawba kaya sida magi mamanaba amana yumda lalaga pau pire nganthoi su mina pau pirambadagi lerak lomda yamna phingna thorakki aduga magi nupa Deepakpu kausinba lakki Deepak ti yu kana ngawbana lerak masinda phamlaga
ꯃꯁꯤꯟꯗꯒꯤ ꯆꯣꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯔꯒꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯈꯔ ꯇꯩꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯄꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯎꯔꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯍꯦ ꯐꯥꯔꯛꯀꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ ꯀꯨꯁꯤ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯗꯤꯃꯥꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯇꯩꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯗꯤꯄꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯗꯤꯃꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯖꯤꯃꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯗꯤꯃꯥꯒ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯦ ꯏꯀꯥꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯗꯤꯃꯥꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯜꯂꯝꯃꯦ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯆꯣꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯄꯪꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯗꯤꯃꯥꯒꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯀꯜꯂꯛꯆꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯥꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ